Mae addysg yng Nghymru yn newid. Wrth galon y newid, mae'r cwricwlwm newydd a 4 diben dysgu. Bydd gan ysgolion fwy o ryddid i gynllunio cwricwlwm ar lefel yr ysgol, a hynny drwy addysgeg sy'n ymateb i anghenion lleol ac anghenion dysgu pob disgybl. Felly, bydd y cwricwlwm newydd a'r gwaith o ddatblygu cwricwlwm ar lefel yr ysgol yn gofyn am adnewyddu a gloiwi sgiliau ymarferwyr mwyn iddynt allu cyflawni a gwireddu'r cwricwlwm gyda'r disgyblion. O ran dysgu proffesiynol, mae ysgolion arloesi wedi bod yn archwilio a rhoi cynnig ar ddulliau newydd ar gyfer y cwricwlwm newydd. Yng Nghymru, rydym yn cynllunio ymagwedd cenedlaethol newydd tuag at ddysgu proffesiynol, sy'n ffres ac wedi seilio ar dystiolaeth. Caiff hyn ei gyflawni a'i weithredu'n lleol i ddywallu anghenion ymarferwyr a'i helpu i wireddu ei dyheadau. Beth sy'n digwydd felly? Mae ymagweddau cenedlaethol ar gyfer gwyddoniaeth a thechnoleg, mathemateg, ieithoedd a'r celfyddydau mynygiannol eisoes ar y gweill. Mae consortia eisoes yn sicrhau bod dysgu proffesiynol ar gael i ymarferwyr ac arweinwyr, fel y mae ysgolion yn ei wneud gyda hyfforddiant mewn swydd. Bydd yr ymagwedd newydd o fydd i bawb. Bydd addysgeg ar gyfer dysgu proffesiynol yn gymwys, gyda model ag iddo 4 rhan. Cydweithredu, myfyrio ar arferion, defnyddio data a thystiolaeth ymchwil, hyfforddiant a mentora. Bydd y safonau proffesiynol newydd yn helpu ymarferwyr i wneud y canlynol. Myfyrio ar arferion a dathlu llwyddiannau, a hynny'n unigol ac ar y cyd gan ddefnyddio safonau cenedlaethol fel ffon fesur. Pennu anghenion dysgu, yn enwedig anghenion dysgu yn sgil y cwricwlwm newydd a diwygiadau ym maes anghenion dysgu ychwanegol. Trafod anghenion dysgu a pherfformiad gydag arweinwyr ysgolion. Creu eu taith dysgu proffesiynol bersonol. Ar lefel yr ysgol, bydd y model ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu yn helpu i greu, rhannu a manteisio ar gyfleoedd dysgu mewn ysgolion, rhwng ysgolion a chyda sefydliadau allanol. Mae cydweithio a chydweithredu'n golygu rhannu profiadau a thrwy hynny rannu creadigrwydd. Mae dysgu ar ei fwyaf effeithiol pan fydd athrawon, arweinwyr ac ysgolion yn cydweithio ar draws clysterau a rhwydweithiau i nodi anghenion a mynd i'r afael â nhw. Gall ysgolion asesu sut mae'r diwylliant a'r ymddygiad yn mewnblannu drwy ddefnyddio arolygon hunan asesu ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu a thrwy werthuso'i cryfderau a phennu meysydd sydd angen ei datblygu. Gallant hefyd rannu hyn gydag ysgolion eraill os byddant yn dymuno gwneud hynny. O ystyried hyn, bydd cyfuniad o ddysgu proffesiynol ar gael drwy'r rhanbarthau, prifysgolion a darparwyr eraill. Bydd yn hyblyg, yn hygyrch ac wedi seilio ar arferion. Gallai dysgu fod yn gyfuniad o ymagweddau. Yn fyw, tu allan i'r ystafell ddosbarth drwy hyfforddiant neu gydweithredu. Ar-lein, mynediad digidol ar gyfer cyfathrebu a chydweithredu hefyd. Yr ystafell ddosbarth, yn seiliedig ar arferion wedi ysgogi gan ymchwil ym maes gweithrediadau ac arferion. Hyfforddi, canolbwyntio ar anghenion personol a phenodol ymarferwyr. Bydd ymagwedd glir tuag at bennu anghenion gyda thystiolaeth a chanffocysu ar effaith yn sicrhau y caiff y cyfuniad gorau o ddysgu proffesiynol ei ddefnyddio. Yn y cyfamser, bydd ystod ehangach o ddysgu proffesiynol yn cael ei achredu fel cymwysterau mwyn cydnabod ei werth. Bydd cefnogaeth a chymorth i arweinwyr, athrawon a chydweithwyr yn seiliedig ar anghenion abenir drwy'r broses ysgolion arloesi yn ogystal ag anghenion abenir gan ysgolion a rhwydweithiau o ysgolion wrth iddyn nhw ymwneud â'r cwricwlwm newydd. Mae'n amser cyffroes i addysg yng Nghymru. Ymarferwyr yn yr ystafell ddosbarth fydd yn gwneud y gwahaniaeth, fel bob amser. Nod yr ymagwedd newydd hon tuag at ddysgu proffesiynol yw helpu'r ymarferwyr hynny.